Yawqha navluf-anr dawqcawq puq ma. Nymrcif heu-anr sharnoeq haw ma. Yawqha navluf nae yamawr jir mirnae laqkhaq caer mir-a lawr. Yawqha navluf Yeqsur tsawrmyanr uqmov hageuf ma. Laqkhaq caer jawrmuiq jawrsar dov nuisar of-eu jeq zaluf laer Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae dawqcawq puq ma lawr. Nymrcif khawfni aerma tiqkawv lof-aer yamawr jir mir laqkhaq caer mir-a nar, khaqnar jawr khawfni khaqnar jawr nar beu maqya mawr joer nga lawr lawr. Heulof-aer aertawq nga jeq mirnae nga aernar, ABS 3-anr 6 teu maqjawr-eu, maqjawr nga lawr. Dzeurlaf ngae siq-anr baenae khawf ngeur nar teumirnae-euq aerma haeqgar khaqnar jawr-anr baenae nar ABS 3 6 ABS 3 kof laer dzaw jav nga lawr. Nar teumirnae teugar guiqlanq dawqmaeq gar nar, yaerbof dzaw gar laer ถ่ายทอดสด nae bi haw nga. Nar teumirnae-euq khaqnar jawr nar maqjav nga. Aerkhawfni iqnan jav nga. Nar teumirnae laqkhaq caer mir-a lawr. Iqnan nar khawfni aerma dzawdeuv tser lafkhoer-a lawr pardmq nar, zaqlanr-euq shaevdzeuf garkawv-anr tafler-awr nae aerma nymrcif tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf ma nar hawr nae, tersar aqjox ghae nya laer khawfni aerlaf nya taef-a lawr. Tersar gaqlar mir-a lor laer lawr. Ngaq jeq ya narhaq nga lawr. Nar tiq ghaq tirghaq sar tsaf-awr nae tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf kar-euq laer kurcawq ma lawr. Nymrcif aryamq lafkhoer khoeqbyan arcuiv maqmuiq nya nar, maqsiq, koflaf-iq yaw-anr arcuiv ghae mawf nya lawr nar, ngar ghae mawf maqngeur lawr. Ngar ghae mawf maqngeur, ghae mawf ghae mawf-awr ghae maqngeur nga lawr. Aerkhawfni ardaqbae ngae gar laer tsmq larluf-eu dur nar, aerkhawfni mirnan nae mir-a, uqcoeq arcuiv coeq lar mawf-eu lawr nar, aerkhawf iqnan arcuiv coeq daeflar gar dur nya maqsiq ni shawq. Arnavni jaceuq-aer maqsiq lawr. Nar guiqlanq sharcaw naeqlaf-awq laer khawfni aernaeq mawf mir-a lawr. Nymq tersar gaqlar mir-a lor laer tiqpov aernaeq laf nya taef-a lawr. Ngar khawfni narhaq ma. Gaqlar mir-a. Ok. Tiq ghaq tirghaq sar tsaf ghae kar-euq lawr nar, guiqlanq sharcaw-eu jeq jav nar khawf, guiqlanq sharcaw-eu jeq aerlef nya taef-a. Nar aerma bisiq bigaq jeq lawr, aerma uqshoe nar beu ABS 3 6 nga lawr. Nar heupov nar aqjeq janr laer yawshuif shuif-aer jeq maqjav ya khawfni, artaf yurjawr nar, tsawrmyanr hawtsaq-eu lor laer lawr. Aqkar nawr ba video saqlaqma burdawr nae ngaeq gar khawfni parbi haw ma lawr. Nar aerkhawfni nymq nar aerma tiq ghaq tirghaq sar tsaf ghae kar-euq กดไลค์ กดแชร์กันด้วยนะคะ Yawqha-euq Face yawqha siqnya tsawrhaq-anr lawr sar tsaf ghae naeq kar-eu. Ok, guiqlanq sharcaw jeq jav nar aerlef nya taef nar, tiq ghaq tirghaq khawfni dawqcawq puq nya taef-a lawr. Nawr aqgar jawr haw, ngar aqgar jawr haw le laer lawr. Tiq ghaq tirghaq dawqcawq puq nya taef-a nar, ghaq bifmawf-eu deuq ghaq khawfni bif nya taef-a lawr. Lawr bofdav laf-eu lafkhoer bof nya nar laer tov ya aer nga lawr. Maqbof nya-eu ghawqmyani jawr nga. Aerkhawfni bof nya nar aerma tiq ghaq tirghaq khawfni sanqbof bof-eu lafkhoer ghaq bif nya laer nar, sarkir khawfni kamq dav laf nya taef-a lawr. Miqyaer guiqlanq-anr aqjeq jaceuq paq-aer ghae nya laer lawr. Heugar heujawq jawqlanq ni-eu aerma, ngaq-euq nanr keuvni nga lawr nar, heujawq jawqlanq ni-euq laer aermawf geuf ma lawr lawr. Ngaq-euq tiqjawq tiqjawq lawr, วันพุธ tiqjawq-anr baenae larkeuv nga lawr lawr. Nar khoer aqjox nya, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq paq-aer ghae jeq aqjeq nya laer khawfni aer-awr nae, aerma, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq nya taef-a lawr tiqkawv lof-aer. Ok, ngar aer arcuiv maqpanq nya lawr. Nar hawr nae ircuf ghawqni arcuiv yawmyaq yadawr jeq nya de nymrcif-a lawr. Kuqbyan arcuiv maqmuiq nya nar kar nawr artaq saq ngae ngaq gharduq jir guiqlanq sharcaw naeqlaf lawr. Ok, mar nymq saqlaqma burdawr nae ประชาสัมพันธ์ ngaeq gar tiqhaeq hawlar ma. Tiqhaeq khaeq-awr lawr. Ok, ok. Yawqha navluf-anr dawqcawq puq ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, laqkhaq caer mir-a tiqpov parya dzoerlar-euq heukhof lafkhoer arlawq, yawbae siq-anr, ardanq bae-eu siq-anr tiqsiq bala arlawq, aqyuif aqnyir deuq nae ya dzoerlar-euq mirnae khofsiq lafkhoer laqkhaq caer-awq laer dawqcawq puq ma. Nar yawqghaq navluf jawrshar dov lafkhoer yawqgav gav yamq pyeuf gar nae lawr arlawq, hawlmr hawlmr-aer hawsav hawsav-aer bijawr mawf mir-a arlawq, yawqgar navluf lawr arlawq, yawtsaef aryamq keuvle taq-euq mirnae jawrshar maqdov jir myaq nya aqyuif aqnyir deuq arlawq. Teumirnae mawrdo lavlmr ircuf irlanr dawr laer ghae ghae-aer yawqha yawqha hawsav-eu lafkhoer jawr-eu de arlawq, yawqha navluf khoertav Miqyaer bosav luf-ur. Iqnan aqyuif aqnyir deuq naeq-aer dzoerlar-euq nar, ABS armhof garkawv bisiq bigaq lar-eu jeq pyeuf-eu ma arlawr. Bala heusiq lafkhoer tiqsiq bala 2025 khof-anr 28, 29, 30 laer tsaq nga aqyuif nyir deuq-or. 28, 29, 30 laer tsaq nga arlawr. Aqduimaf ABS armhof dzaw-eu aryamq, ABS armhof dzaw-eu aryamq-anr heugar heupov aqjeq jeq pyeuflar nga aernar, dzawjir-eu deuq sheuqghaq artaf yurdzaw dzaw-eu, dawqcar car dzaw-eu nar, nawq-euq jawrduq jawryar aqjox la laer khawf, jawr tsaq-eu gharduq jav-awr, tsawrmyanr lawr aqyuif nyir deuq ใบเกียรติบัตร heugawr bae lawr, nawq-euq tsawrmyanr tsaq nga la, arjeuq arca tsaq nga la, aqjox nga laer tser mr jir ni jav ma arlawr. Teumirnae dzawjir-eu deuq mar ngar dzaeq, tiq ghaq taef-aer khawf taqgaq dovnaeq laf. Nar maqdzaw jir-eu deuq tiq khof nyiq khof deuq aqjeq nga aernar, dawqcar ya car dzaw nga aqyuif nyir deuq, เพลงพิเศษ laer aer mae lawr arlawr. Khoer jir ni aqduimaf tiq nuikhof nar guiqlanq yawdzanr car ma lawr arlawr. Teu maqhaw ni noeqtaq-eu lafkhoer car nyani aqduimaf laejae ma laer kurcawq-eu jeq pyeuf ma. Teumirnae yawqghaq navluf arlawr maqgaq dovni heupov oekeuv naeqlaf de aqyuif nyir deuq arlawr. Nar aqduimaf ABS armhof dzaw teu tiq khof yaef pov, heupov nar shiq pov tiq pov pyeuf-eu nga aqyuif nyir deuq arlawr. Teumirnae tiq ghaq taef-aer khawf taqgaq dovnaeq laf laer-eu lof-aer shar ma arlawr. Aqjeq jeq aqjox jov nga laer tiqpov parya aer pov nar, bala heusiq lafkhoer 28, 29, 30 arlawr laer tsaq nga arlawr. Nar aqduimaf yamr yashar-eu jeq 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 pyeuflar nga aernar, dzawjir-eu deuq gharduq nar sheuqghaq artaf yurdzaw arlawr, nawq-euq jawrduq jawryar nuiduq nuiyar khoer yawduq lavbaw dawqcar car dzaw laer jav nga. Heu-aq dzawjir deuq gharduq taef-aer nar, ปี 1 ปี 2 deuq gharduq aqjeq yajanr nga nar, aqduimaf dawqcar car-eu เพลงพิเศษ พิธีจบ ngae nan gharduq khoer ya car dzaw nga arlawr. Nar ghawqmya jeq lawr aqduimaf ya lavtsaq-eu jeq khawf jav mya lawr arlawr. Teumirnae yawqghaq navluf maqgaq dovni oekeuv naeqlaf laer kurcawq ma aqyuif nyir deuq de arlawr. Teumirnae bala heusiq-anr 28, 29, 30 laer dzoer ma aqyuif nyir deuq de arlawr. Yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav. Heulof-aer lawr, haqnar jawr bae nae aer ma, วันอังคาร พุธ พฤหัส laer dzaw nga lawr lawr. Saqlaq saqlaq ma deuq-eu de arlawr, nar nymq paq laer hmq-anr nae oe lawr. Nar aer ma, nyiq lafkhoer maqsiq zanrtav bae nymq-mr yawgaq teunav nar gaq lawq maqsiq yawkawr heugar nmr-aq teunav nar maqgaq pyeuf-ir mya laer tov ya aer mya lawr. Dzeurlaf-eu or nyiq nan smq nan lawr nmr-aq, paerkhanq lmr nan gaqni dur mya jawr nya. Aerkhawf ni, iqnan mirnan lawr nmr-aq aer ma, paerkhanq laedzae paq-aer aer ma, yawsaf teunar maqsaf lar ngaq laer-aq paerkhanq lmr dur nae maqjawr coer lar-euq mya. Ok, nar nymq-mr yaf-anr taq jawr ya nar lawr dawqcawq puq ma de สวัสดีค่ะ lawr, armeuq-ir nae, armeuq-ir, aqyuif armeuq-ir dawqcawq puq ma de สวัสดีนะคะ Aqmeq. Ok, ma nymq-mr aer ma tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf gar le-anr kar-eu arlawr nymrcif nar dzawdeuv tser-anr bae nae jawr nga arlawr. Aqjeq garkawv nga nar Kalizaq yawkaq cawqcawq-eu garkawv-anr tafler-awr nae aer ma, Kalizaq-eu yawkaq de nymr pov nar aqdui ha, Kalizaq laer ngae tiqjawr aqdui nyiq yawf smr yawf nae laftav paw jawr taef-a. Smr yawf kharcuiv-eu ngaq nae kharmawr-euq de Kalizaq armur tiq mur aer ngae smr yawf lawqlawq khartsuiv-eu ngaq nae mawr-euq nar, nawmaf jawrgar Kalizaq armyav yawf jawrle nawr bof nya ma laq nymq-mr maqngeur nar, maqbof nya nar khawf jeq maqngeur-a. Aerkhawf ni bof nya ngeur nar, nawmaf-euq Kalizaq armur bae armyav yawf jawr-a laer lawr, teulof-aer bof lef hawsher-a lawr. Ngar jir siqnya mawf mya nar aqgeu deuq-anr laer lawr Kalizaq yawjeq majeq yaerdawq khawqnymr-eu Kalizaq armur-aq aer ma, heumyav yawf jawr-a laer lawr. Nar, heugar deuq-anr bae nae aer nar beu, yaerdawq khawqnymr bae tsoftsaq taq-euq laer nga jawr, nymq-ar 32 laer teulof-aer nya nga, 32 laer lawr, 32 Kalizaq armur. Nar aerkhawf ni nawmaf nar armyav yawf jawr-a laer lawr, nawmaf Kalizaq armur-anr bae คริสตจักรของเราเนี่ยมีสมาชิกอยู่กี่ครอบครัว อย่างเงี้ย Nar ngaq nae kharmawr-euq nar smr ghaq jeq, smr yawf lawr, smr yawf, smr yawf ma mawrhaw-euq lawr nar, aer ma, aqdui ha nawmaf jawrgar armyavni jawr-a, คริสตจักรของเรามีกี่ครอบครัว กี่หลังคาบ้าน lawr tov ya aer nga lawr, กี่บ้านหลังคา tov ya aer, ghovshaw de tov-aer mawf geuf ma nga jir ni armyav yawf jawr-a laer lawr, Kalizaq armur lafkhoer bae nae nawr jawrluf-eu teu hmq bae maqngeur nar maqsiq laer lar, maqsiq nya khawf maqlaeq-a lawr. Aerkhawf ni siqnya ngeur nar, nawmaf-euq Kalizaq armur armyav yawf jawr la laer aqjeq mirnae nga aer nar nymrcif-aq, Kalizaq yawkaq cawqcawq-eu garkawv-anr tafler-awr nae Tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf ghae ma lawr lawr nar teumirnae. Aerkhawf ni Kalizaq armur taef-aer khawf maqngeur jir ya nar, Kalizaq kharngeur-eu deuq-anr khawf ni aermawf keuv-eu nga lawr nar teumirnae, aqdui ha cawqcawq-eu aqjox nga, aqjeq laer ya cawq-eu aqjox aermawf nga laer tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf lar ma nymrcif arlawr. สวัสดีค่ะ อาจารย์ค่ะ สวัสดีนะคะ เมื่อกี้ก็ขึ้นมาอยู่เนาะ อาเมน อาเมน อาเมนค่ะ ยังไม่ได้เริ่มเลย อาเมน แล้วก็คือ nuijan-anr mirnae arlawr. Ok, mar-aer nymr-aq haqgar baenae Kalizaq yawkaq cawqcawq-eu garkawv-anr tafler nae ghaq yurgeuf ma arlawr. Nymq-mr guiqlanq bi sharcaw jeq หากมีอะไรที่อยากจะให้อธิษฐานเผื่อ arlawr, ก็สามารถเขียนขึ้นมาได้นะคะ bofdav laf nya taef-a de arlawr. Mar-aer nymq-mr heugar bae maqle-awr minav-aer tiqkawv lof-aer nuima tiqsiq-anr taf lafkhoer guiqlanq shar kar-eu, guiqlanq shar ma. Aqda Miqyaer-anr nawq-eu tsawrmyanr jaceuq ma de. Miqyaer-or, guiqlanq huiqma ngaq ha nymrcif heu-anr sharnoeq haw ma. Heu aryamq-aq Miqyaer hae nawq nae bifnaeq laf-awr, ngaq ha-eu gharduq Miqyaer hae zaqlanr-eu shaevdzeuf pardmq dmq tafler-awr nae, ngaq ha ghaq za yurgeuf-eu heu-aq, Miqyaer ngaq ha-eu daefzir, ngaq ha Kalizaq ghaq pyeuf-eu, ngaq ha pyeuf-eu, nawq-eu zaqlanr pyeuf-eu heu aqjox-aer cawq ya cawq taf la laer nymrcif ngaq ha tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf ma. Miqyaer nawr ngaq ha ghanrcae jawr nae maeqnaeq laf-eu pyeuf-awr, ngaq ha-anr baenae nawr maqnoeq keuv haw, maqaer keuv haw jeq, maqjanr haw jeq-anr baenae ngaq ha noeqkeuv nya lar, aerkeuv nya lar-awr nae ngaq ha janrlar nyani khawf nawr jawr nae cawba nae siq. Nymrcif aryamq lafkhoer Miqyaer hae ngaq ha heu-anr sharnoeq haw ma. Aryamq heu nawq lafkhoer naeq ma ngaq ha tiqkawv lof-aer cawq ya cawq taf ni gharduq ngaq ha-anr baenae par maeqnaeq laf, ngaq ha-anr bae maeqnaeq laf-eu ghaq meuq shawr-eu sawr saflar-awr nawr ngaq ha-eu ghanrcae jawr shaeq naeq laf. Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae guiqlanq shar ma. Aqmeq. Danqbae nae ircuf tiqpov terdawq de. Ok, haeqgar dzawdeuv tser arlawq nymrcif, yaerbof pandav deuv-anr pandav laer lawr tov lof-aer irkar-euq arlawq. Nymq-mr guiqlanq bi sar caw jeq jav nar khawf danqbae nae bofdav laf nya. Awqshoe aer-eu hmq taqngaer lawq. Nawmaf-euq Kalizaq armur armyav yawf jawrlar laer lawr. Noeqtaq nya maqsiq maqngeur nar maqsiq laer khawfni aerlaf nya taef-a arlawq. Maqngeur nar awqni heumyav yawkaq laer khawfni aer nya taef-a. Nymq-mr yaerbof ardeuv heudeuq aqter pandav taq ngar tiqpov taef yagui paq-aer lawq. Gaqlaqtiv sanqbof deuvma 5 deuvzaq 14 lafkhoer. Ok. Dawqma hmq bae aqter haw ma. Aqdui haq aer maqlawr yaerbof heu tsanr, parduq heu kanr, parduq heu kanr-aer bya, parduq heudeuq-anr baenae nar, dawqma uqdzan deuq, dawqma uqdzan dawq laer tov ya aer nga. Teudawq anr laf nar nymrcif-eu Kalizaq yawkaq cawqcawq-eu heukawv nae nar aqjeq nga nar, Kalizaq yawkaq tiqghaq tirghaq cawqcawq-eu jeq lawr dawq dawqma dawq bar, uqdzan naeq-aer ghawqni durler mya lawr Kalizaq yawkaq cawqcawq-eu nar dawq dawqma dawq nar Kalizaq yawkaq tiqghaq tirghaq laer hmq dawq gar hmq lanqlar nya. Nar teumirnae-euq Kalizaq yawkaq tiqghaq tirghaq cawqcawq-eu jeq-a lawr nymrcif dawqma heudawq de-a lawr. Nar teumirnae-euq Kalizaq armur yawkaq-anr khawf ngeur lawr tiqyawf tiryawf cawqcawq taf-eu maqngeur nar ni arghaq-anr nae khawf cawqcawq taf-eu laer khawfni aer nya nga lawr. Awq lawr nar teumirnae nymrcif nar haeqgar yaerbof ardeuv uqdzan deuq-anr bae aqter haw ma ma-aer. Yaerbof ardeuv uqdzan deuq, yawtir nga-awr. Ngar lavhuiq naeq nya de. Yaerbof ardeuv uqdzan heudeuq nar guiqdeuq-anr nga nar Gaqlaqtiv sanqbof deuvma 5 lafkhoer baenae anr nga de-a lawr. Deuvma 5 deuvzaq 14 haeq heudeuq-anr baenae anr nga-a lawr. Aqjeq laer taq nga nar, aqjeq mirnae aernar, zanrdawq dawqtawvluf dawq heudeuq-euq lafkhoer byanlar jir-euq mae. Dawq heudawq lafkhoer byanlar jir-euq mae. Yawqha-euq mawrdo-anr gaq-eu lof-aer, yawqha-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr gaq-awq. Leqbir sanqbof lafkhoer khawfni par toeqmaeq naeqlaf taq nga lawr, gardeuq-anr baenae-a lawr, mawrlar taef-awr ngar laer toeqluf-eu lawr. Leqbir sanqbof lafkhoer khawf par toeqmaeq laf nga nar teumirnae-euq, yaerbof heu tsanr baenae nar aqjeq mir heugar deuq par yurlaf nga nar, haeqgar bae zanrdawq dawqtawvluf laer heugar tiqdawq anr nga lawr-a lawr. Zanrdawq dawqtawvluf laer nga, zanrdawq khofdawq khoerdawq-anr baenae aermawf-eu nga. Tiq hmq par noeqmawr lar nar, aerma, zaqlanr deuq nae Sanqpaq Yeqsur baenae narhaq-euq khoerdawq lawr. Zanrdawq maqngeur nar, zaqlanr deuq maqngeur. zaqlanr laer-awq aernya nga lawr, tsawrhaq zaqlanr khoerdeuq-anr bae, khoerdeuq nae nar-aq, zanrdawq teu teumyav jav gar nae aqgeu dawq huiqdzaeq-a. Yeqsur-awq laer tov narhaq nga lawr. Nar teumirnae khoergawr hmq-anr ni par noeqkeuv lar mya. Nar-aq khoergawr mirnae nar aer ma, yawqha mawrdo gaq-awr yawqha-anr gaq-eu lof-aer aer ma, aqcawq-anr khawf gaq nya, yawqha Miqyaer-anr khawf gaq-eu laer khoer hmq lawr. Nar teumirnae haeq gar nymrcif nar tiqghaq tirghaq laer mirnae, Miqyaer khawfni aer nga lawr. Aerkhawfni nymrcif nar tiqghaq tirghaq Kalizaq yawkaq tiqghaq tirghaq cawqcawq gar tafler mirnae, heugar heudawq-anr bae byanlar-euq mae laer aertaq-awr lawr. Aqjeq mirnae aernar, zanrdawq dawqtawvluf heudawq-euq lafkhoer byanlar jir-euq mae. Khoerdawq-aq aqjeq dawq nga aernar, yawqha-euq mawrdo-anr gaq-eu lof-aer yawqha-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr gaq-awq. Nar teumirnae nymrcif nar, haeq gar heu tsanr bae nae tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf lar ma ma-aer. Tiqghaq tirghaq ghoer-eu gaq-eu laer ngae tiqjawr, tiqdeuq-aq nar tsawrhaq naeq-aer maqghoer-eu tsawrhaq laer jawr mae lawr lawr. Ngar jir ni keuq-eu jeq mya laer tov noeq mya nga, tsawrhaq naeq-aer ghoer-eu teu lawr lawr. Nar aerkhawfni, tiqpov-aer maqghoer laer jir maqngeur nya. Aerkhawfni tsawrhaq naeq-aer ghoer-eu teu yawduirma-aer ghoer ler nya-eu tsawrhaq laer jawr-a teu awr lawr. Nar maqsiq nawr nymq-eu sharnoeq-awq sher, yawqha nawr aqcawq naeq-aer ghoer ler nya-eu yawkawr mya laf. Tiqdawq laer paer ngar tiqjawr bya bya yawbya yawlawq-aer, yawbya yawlawq nmr yawbya yawlawq nya ma. Aerkhawfni tsawrhaq naeq-aer ghoer ler, tsawrhaq naeq-aer gawf ler-eu, aer ma teu, teu hmq lawnmr aqciq yawcuiv jeq mya laer noeq mya nga yawqha lawr. Aerkhawfni aer ma laer tiq ghaq tirghaq ngaeqcawq-eu mawr ngae heulof-aer ngaeqcawq nar, teu hmq nar ok saqbae. Nar aerkhawfni aer ma cawqcawq taf-eu lafkhoer aqjeq lor laer teunav nav laer maqnya ghardur nya ngaq gharduq lawr lawr. Nar nawr jir aqjox sharnoeq lawr maqsiq, nawr yawqha aqjox sharnoeq nya lawr. Kalizaq ngamaf jawrgar yaef yawf jawr ma de, jeq lawr guiqlanq huiqma de. Aqjeq laer nga, aqyuif miqpeu arlawr, nawmaf jawrgar yaef yawf yawmuiq mya de yeuq de arlawr. Ngar pyawqkaq maqkaq luf mir laer hawpaq dur nya arlawr. Aqjeq mirnae nga nar, ma yawqjawr navluf aer gar dur mya gar tsaq nar, ma heugar heu laer toeq-awr laf-awr myavnuiv maqmawr lar nga. Ok, yaef yawf jawr ma jer guiqlanq huiqma de. Nawmaf yaef yawf jawr teu cawq aqjox cawq nga nymrcif haw ma arlawr. Teumirnae yaerbof heu tsanr bae nae par taq-eu zanrdawq teumyav jav gar nae heudawq-anr bae byanlar taq-euq. Heudawq laer aer-eu khoer-aq, awqtsoeq khoerdawq nga lawr arlawr. Yawqha-euq mawrdo-anr gaq-eu lof-aer, yawqha-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr gaq-eu heudawq-anr bae nae byanlar-euq mae. Jeq nar teumirnae-euq tiqghaq tirghaq cawqcawq-eu teu aryaer yawhuiq nga laer aer maeqnaeq laf luf nga lawr. Yaerbof teu tsanr bae nae arlawr, nar ghawqmya tsanr khawfni aernaeq laf luf mae. Ok, nar hawkar iq ma, ardanq bae-eu nar cawqcawq-eu laer aer-eu aqjeq aqjox-aer ghae-eu la? Cawqcawq-eu laer aer-eu aqjeq aqjox-aer ghae-eu la? Nyiq jeq smr jeq byanni aerlaf taq nga gar. Tiq-aq, Heqlaqsar dawq-aq, ngar awqshoe ba ค้นหา ma aqjeq laer ngaeq nga teu laer lawr. Awqshoe jar ค้นหา ma nga, aqjeq laer lawr laer. Ngar pannae bi narhaq ma aqjeq laer laer. Narhaq de aqjeq laer ngaeq nya laer de. Artersar pannae-a. Gaqlar mya-or. Gaqlar mya. Narhaq de. Koinonia laer kur nga jeq arlawr, Heqlaqsar dawq heulof-aer kur nga. Heudawq-aq dawqtsuif nafdui dui-eu cawqcawq-eu gawf-eu, dawqtsuif nafdui dui-eu cawqcawq-eu gawf-eu taf-eu gm-eu hawr nae tiqpaeqzaq pyeuf-eu laer aermawf-eu mae. Or, Heqlaqsar dawq teu tiqdawq taef-aer teumyav jeq aer ma, dawqtsuif teunav ni naf nga lawr yawqha lawr. Koinonia ngeur mae-awr, Koinonia laer mae-awr jeq-awr, haqngir, ngar aqyawfmaf dawq maqngaeq nya nya. Nar teumirnae-euq aer ma, cawqcawq-eu laer ngae tiqjawr, gawf-eu gar, cawqcawq-eu nar beu aqdui ha noeqdov lar, yawkawr noeqdov lar nar beu cawqcawq-eu, aqnmr aqnyir cawqcawq-eu, paeq mae cawqcawq-eu tov lof-aer noeqdov mya lawr nar cawq-eu, gawf-eu gar, gawf-eu laer ngae tiqjawr tiq ghaq taef-aer gawf-eu laer tov maqjav nga lawr. Nyiq ghaq gawf-eu, smr maq gawf-eu laer jav nga lawr lawr. Nar jaqsiq taf-eu gar, taf-awr laer ngar tiqjawr tiq ghaq taef-aer taf-awr laer maqjav bof-awr dov laer meuq nar lawr deuq ma. Nar teumirnae-euq gawf-eu taf-eu laer ngar tiqjawr ghawqmya ghaq uiqle nae taf nar, gm-eu gm laer ngar khawf tiq ghaq taef-aer maqgm-eu arlawq, tiq ghaq taef-aer gar tiq ghaq taef-aer Ardeuv, ngar yawqha ya aer nya, dawq ardzaeq ngaeqkawr nae dawq maeqlar dawq ter ter nya. Gm-eu laer aer ngae khawfni tiq ghaq taef-anr baenae-aq gm-eu laer maqkur nga. Nyiq ghaq smr ghaq-anr nae laftaf paw baenae gm-eu laer kur nga-awr. Nar, tiqpaeqzaq laer aer ngae tiqjawr tiq ghaq-anr bae aer maqngeur nya, tiqpaeqzaq laer aer mya lawr. Nar teumirnae-euq tsawrhaq nyiq ghaq-anr nae laftaf paw deuq-anr bae aermawf nya. Nar teu-aq yawghae yawghawq yawghae gar aer maqngeur. Aqjeq-anr mawf nar cawcaw-eu gawf-eu taf-eu gm-eu tiqpaeqzaq-anr baenae aermawf geuf nga lawr. Nar teumirnae-euq cawcaw-eu laer ngae tiqjawr heudawq-anr baenae taef khawfni ghawqmya jeq lavgawf lar nya gar dur mya lawr. Gawf-eu siq heudawq khawf-anr mya lawr, nar taf-eu khawf-anr mya lawr, gm khawf-anr mya lawr. Nar teumirnae cawcaw-eu laer aer ngae aqjeq aqjox aer nar, aer nga laer aernar, tsawrhaq nyiq ghaq smr ghaq gm-eu taf-eu gawf-eu teu hmq-anr baenae aermawf geuf-eu nga arlawr. Tiqjeqpaq javlar ngae gm-eu taf-eu gawf-eu aer ma, cawqcawq taf-eu gar nar hawr nae nyiq jeq tiqjeq aqjeq-anr aermawf nga aernar, cawqcawq laer aer ngae, Kalizaq tiqghaq tirghaq cawqcawq ngae heu smr jeq noeqtmq-awr yacawq-eu mae. Kalizaq cawqcawq ngae jir noeqtmq-awr jeq ghawqni parya jav nga nawr. Smr jeq byanni aernaeq laf luf nga lawr, parduq heudmq lafkhoer baenae aqjeq aernaeq laf nga nar, Kalizaq cawqcawq ngae smr jeq noeqtmq-awr yacawq-eu jeq-aq tiv, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni ardanq bae-eu jeq nga. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni. Nar teumirnae cawqcawq ngae tiqghaq paq nae cawqcawq ngae tiqjawr aqdui ghawqmya pov maqshar noeq nya khoer nar, ghawqmya pov leurlar nya leurlar-eu, tsawrhaq naeq-aer cawqcawq-eu, tsawrhaq naeq-aer gawfler-eu, tsawrhaq naeq-aer tafler-eu teu leurlar nya. Miqyaer yawshaef khanqsaer bae ghawqmya pov maqnoeq keuv nya. Aer ma, tiqpov-aq nar, maqjan tsawrhaq naeq-aer cawqcawq ngae, aqyawf ha naeq-aer khawf, aer ma tiqpov-aq nar, Miqyaer nuima maqtsaq paq-aer ghae jeq ghawqni, haer, janr laer maqnoeq-aq laer noeq-eu garkhawf ni aer ma, dur-eu khawf ni tiqpov nar janr taq nae jav nya. Arlawr nar teumirnae, nar hawr nae, Kalizaq pyeuf-aer nga laer-aq, iqbax maqmr-a laer tov khawf ni aer maqngeur lawr. Nar teumirnae, Kalizaq khawf ni iqbax khawf mr mae, mr mae laer tov ya aer nga-awr, mrlar mae, mrlar mir-a. Nar teumirnae, aerkhawf ni nawr ngar noeqpuq noeqpar ni gharduq Miqyaer ghawqshaq gaqnaeq laf luf mir-aer Miqyaer guiqlanq ya jaceuq nga lawr. Arlawr nar hawr nae aer ma, haeqgar ardanq bae-aer jeq-aq Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni cawq ya cawq nga. Ghawqmya pov maqyanr-eu nar, aer ma, cawqcawq-eu Kalizaq tiqkawv lof-aer cawqcawq lawr hawr khawf, maqyanr nar tiqpov nar, Miqyaer yawshaef khanqsaer maqdov lar paq khawf cawq nya. Nar maqjan tsawrhaq naeq-aer cawq nar ngar jeq lawr. Nyiq myav smq myav byan ya yanr lar-eu nya lawr, arlawr jan tsawrhaq naeq-aer cawqcawq nar maqjan nar aerkhawf ni aer ma, aqdui Kalizaq cawqcawq ngae tiqjawr ardanq bae-aer jeq-aq Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni heujeq-anr bae noeqtmq-awr nae ya cawq nya nga. Nar nyiq jeq tiqjeq-aq, zaqlanr deuq saflar paw tsawrkhav khavlarni. Arlawr nar teumirnae, tiqghaq tirghaq cawqcawq taf ngae tsawrkhav khavlarni saflar paw-anr bae tafler-awr nae aerkeuv luf nya-eu. Nar teumirnae tsawrkhav khavlarni, aerngae tiqjawr siqnya dzaeqlar, janrziq dzaeqlar, nawr noeqtsaq nya dzaeqlar, hawtsaq nya dzaeqlar, teu hmq-anr baenae aermawf geuf nga. Nar teumirnae nawr ngar cawqcawq ngae, aer ma, aqdui myaqmyaq ni-aq maqyanr-a laer tov noeq mya nga nar, ngar jir yawqha parya sharnoeq ngae tiqjawr, a laer sharnoeq lar paq-aer aer ma. Nar teumirnae-euq aerkhawf ni jawr-eu tsanq-anr nae khawf ni par ir nga lawr. Nawr ngar jawrluf-eu tsanq-anr khawf ni par ir nga lawr. สถานที่ที่เราอยู่ สภาพแวดล้อม laer tov kur nga lawr. Nar teumirnae nawr ngar jawrluf-eu heu tsanq-anr baenae aqjox-aer tsawrhaq jawr myaq nga nar, heulof myaqmyaq ghae mir-a aqduimaf jir ni. Nar teumirnae-euq aer ma, tiqghaq tirghaq cawqcawq taf ngae jir ni-euq khoer tsanq lafkhoer bae aer ma, aqjox-aer tsawrhaq naeq-aer cawq nga. Heu tsanq lafkhoer aqjox-aer tsawrhaq naeq-aer cawqluf nga laer aer ma. Aqdui tiqnan sar tiqnan hawdov lar, hawmawr nya larluf nga lawr. Arlawq nar teumirnae khoerngae yamq lafkhoer ngar aqdui aer ma, guiqlanq saflar paw huiqdav larni gharduq, nawr guiqlanq saflar paw huiqlar maqmr nar guiqlanq saflar paw arcuiv maqgar ngar heu-aq laer haw-eu ghaq nae cawqcawq. Arlawq nar cawq ngae tiqjawr nawr ngar khawfni aer ma, artiq gov lar nya. Nar smr jeq tiqjeq aqjeq nga aernar, maqjan tsawrhaq Miqyaer-anr bisiq nya larni, heu hmq ngar hae aqdui ha. Heu hmq heu hmq. Maqjan tsawrhaq Miqyaer-anr bisiq nya larni cawqcawq-eu ghawqmya ghaq, ghawqmya ghaq sarkir kamq khawfni jawrganq mae lawr. Nar aqyawf yawqha, yawqha ghaq janlar-awr, yawqha cawq deuq sheuq-awr nae uqduq tanqnymr lar, Miqyaer bisiq nya lar, yawqha daefjeq daefkawv-anr nae khawf bimawr laer khawfni javganq mae. Nar sarkir kamq lawr. Aerkhawfni heu hmq-aq javganq lawr hawr khawf, aqgeu hmq javmyaq nga aernar, maqjan tsawrhaq naeq-aer cawq byov ghae-eu khoer hmq yawmyaq le-awr lawr. Cawq byov ghae-eu hmq yawmyaq le. Nar, aer ngae tiqjawr janr maqzif-eu deuq marjaeq laer tov ya aer nga lawr. Janr maqzif deuq povpov lavlav-aer ghae-eu deuq aer ma. Ngar jaeq cawqcawq ghae-awr yawkawr-a. Cawqcawq ghae yawkawr-a, ngeur mae laer lawr. Nar teumirnae-euq aqma aqdui cawqcawq ngae khawfni heumya jeq-anr baenae noeqtmq-awr aqjeq jov ghae-eu la aernar, heumya jeq-anr baenae aerkeuv nga lawr lawr. Nymr baw nyiq jeq tiqjeq. Aqjeq ngeur nar, gaq-eu tiqghaq tirghaq cawqcawq-eu dawqpae duqpur, gaq-eu tiqghaq tirghaq cawqcawq-eu dawqpae duqpur de arlawq. Gaq-eu lafkhoer tiqghaq tirghaq cawqcawq-eu dawqpae duqpur. Ardanqbae jeq-aq, tiqghaq tirghaq gaq-eu-aq, zanrdawq khofdawq-anr nae huiqdzaeq dzaeq-eu zanrdawq khofdawq, nyiq dawq tiqdawq pyeuf-awr, zanrdawq khofdawq dawqtawvluf mrbyan jir-eu jeq pyeuf-eu mae. Nar teumirnae-euq, nawr ngar gaq-eu heu ya-anr nga. Gaq-eu teu-aq, nyiq ghaq-anr nae laftav paw taer maqngeur-awq, tiqghaq-eu lafkhoer taer-awq yagaq nga. Tiqghaq-eu lafkhoer laer ngaejawr, yawqha-anr yawqha teu hmq-anr khawfni aerkeuv mawf. Yawqha-anr yawqha-eu khawf yagaq nga. Arlawq nar teumirnae, yawqha-anr yawqha gaq-eu lafkhoer, yawqha yawqha gaq-eu lof-aer, yawqha yawqha gaq mya lawr, dui haw yawqha gaq mya-awr, yawqha gaq deuq nae siq-anr nga nar, bidzaq mya lawr maef lar ngae, bi yuf mya lawr yufkhav yoer ngae, bi geuf mya lawr geufmawf lar ngae, heu khawfni yawqha yawqha khawf gaq-eu laer aer nya nga. Nar aerkhawf, aerkhawf laer tiq hmq dawq-anr ma gar bae, yawqha mawrdo maqmuiq-a laer siqnya khawf bidzaq-eu tsawrhaq heudeuq yawqha yawqha gaq-eu maqngeur nga. Yawqha mawrdo bae maqngeur-a laer siqnya khawf, janrluf-eu tsawrhaq heu yawqha yawqha gaq-eu maqngeur nga. Nar teumirnae-eu, nawr ngar jir gaq jeq-anr nga. Nar teumirnae tiqghaq tirghaq gaq-eu heu jir ni-euq, aer ma, zanrdawq khofdawq lafkhoer gar nae gaq-eu laer keuv ngae tiqjawr laer yawr-awr nga. Gaq-eu ngae, zanrdawq khofdawq-anr nae huiqdzaeq dzaeq-eu dawq laer khawf ni nya nga. Zanrdawq khofdawq teumyaq ni jav-eu gar nae aqgeu dawq huiqdzaeq nga nar, Miqyaer-anr gaq-eu, yawqha-anr gaq-eu lof-aer aqcawq-anr gaq-eu, gaq-eu mya lawr. Tiqdawq laer aerkhawf aer nya mya lawr gaq-eu laer. Nar teumirnae zanrdawq khofdawq teu khar huiqdzaeq hmq-aq, gaq-eu heu hmq nga. Nar teumirnae-euq, nawr ngar tiqghaq tirghaq cawqcawq taf ngae tiqjawr gaq-eu teu ya-anr nga. Maqghoer maqgaq ngeur nar, cawqcawq taf-eu laer ngae tiqjawr, tir yawsaq mya-awr, maqghoer maqgaq-eu nyiq dawq heudawq-anr nar cuiv byanlar jeq gaq dur nya-awr cawqcawq taf ngae tiqjawr maqghoer maqgaq-eu ngeur nar, teu hmq arcuiv yawsaq nga cawqcawq taf-eu. Arlawr, nar nyiq jeq tiqjeq-aq, Kalizaq tiqghaq tirghaq maqgaq-eu ngeur nar, jeq pyeuflar nga. Miqyaer-anr maqgaq nga. Miqyaer-anr maqgaq nga laer mawrlar-eu tiqjeq pyeuf-eu mae. Heugar baenae aer-eu, Kalizaq tiqghaq tirghaq maqgaq-eu ngeur nar, Miqyaer-anr maqgaq nga laer aernaeq laf-eu, mawrlar-eu tiqjeq pyeuf nga. Or, Kalizaq armur nymq-mr nymq-mr, aqdui yawqha Kalizaq armur gharduq noeqkeuv kar-eu nymrcif lawr. Arghoer-eu gaqluf mae laf ler laf lawr. Maqghoer maqgaq ngeur nar, haeq nymq-mr noeqdov lar, nymq-mr bi noeqdov naeq-aer khoerghaq-anr mae pyawq noeqdov lar nar nuima par davlar mir-a laer, taqtaeq siq, taqtaeq siq. Nymrcif-aq, noeqpar kar-euq. Kalizaq armur lafkhoer maqghoer maqgaq ler laer lawr dawr noeq-eu ngeur nar, nymrcif aryamq zmq nae guiqlanq sharcaw taef-a-awr, Miqyaer cawba naeqlaf mae. Kharngeur-awq, arlawr aqyawf maqgaq-eu ngeur nar, nawr gaqnya larni nawr laejae-awq. Nawq-anr bae sarlar, nawq-anr bae nae yaeflar, nawq-anr bae laqkhaq caerlar mae. Nawr aerma, aqyawf aqjox-aer nga laer nar tiqnan aqyawf jir ni-euq ghoer-awr gaqlar taef-a. Nawq Kalizaq armur lafkhoer bae. Nar teumirnae nymrcif-aq, aerma tiqjeqpaq garkawv tafler nae maqghoer-a ler maqgaq-a ler laer noeqdov-ar nae nuima paer-eu nar taqpaer siq. Nymrcif-aq guiqlanq sharcaw ma arlawr. Nuima maqya maqpaer ni gharduq nar nawr jir ni yawkawr ma-aer ghoerlar gaqlar ni Kalizaq armur naeq-aer arlawr, aqlaejae kar-eu. Aerma nar aerma haeqgar bae aerluf-eu Kalizaq-eu tiq ghaq tirghaq maqgaq-eu nar, Miqyaer-anr jir maqgaq-eu nga laer aermawf-a. Aer laer sharnoeq lar paq dur nga nar, nawq Kalizaq armur maqghoer maqgaq deuq Miqyaer maqgaq paq nga-e laer lawr. Aerkhawf ni aerma, nawr ngar nymq-mr heu aryamq jav nga, guiqlanq sharcaw kar-euq yawqha Kalizaq armur. Aqmeq. Nar teumirnae, khoerghaq lof-aer laer, ngar heulof-aer nya-awr lawr maqngeur. Aqjox-aer nae ghanrcae tsaqlar nya paq nga. Miqyaer-or cawba naeqlaf laer nymrcif, aerma noeqpov noeqpar-anr nae nymrcif nae tafnar laer aer-awr nymrcif taef maqngeur. Aer-awr ni nymrcif nar kar nawq ba-aer saqsaq ngae sharcaw taef-awr, haeqgar bae yaerbof tiqtsanr jav nga. Yaerbof tsanr tiqpov panq ma. Yaerbof tsanr 1 Yorhaq sanqbof lafkhoer-anr nga de. 1 Yorhaq deuvma 4 deuvyaq 20 lafkhoer aer-eu, deuvyaq 20 lafkhoer aer-eu, 1 Yorhaq deuvma 4 deuvyaq 20 lafkhoer aer-eu, aqjeq aer nga aernar, aqsurghaq maqkaq, ngar Miqyaer-anr gaq ma laer aer-eu khawf, yawqha-euq maernmr hawr-eu dmrma-anr byae nar, aqyawf-aq jaqmyawf myawf-eu tsawrhaq mae. Aqjeq mirnae aernar, aqsurghaq maqkaq, mawrlar-eu maernmr-anr maqgaq nar, maqmawrlar-eu Miqyaer-anr aqjox-aer gaqnya-eu. Yaerbof tawrtsanr, nar teumirnae, Kalizaq armur baenae maqghoer maqgaq nga laer nar, Kalizaq armur ngar jawr yawqha-euq maernmr laer aermawf-eu nga. Yaerbof heu tsanr baenae nar yawqha-euq maernmr laer aernaeq laf luf nga lawr. Yawqha maernmr nar beu, aerma yawfjir naeq-aer, yawqha dawqpae taeq-eu tsawrhaq naeq-aer baenae daeqdzaq naeq taq mya. Nar nawq-anr ngaq-euq Kalizaq armur teujir tiq maernmr pyeuflar nga. Nar teumirnae, aqcawq maqkaq, Miqyaer-anr gaq ma laer aer khawf yawqha maernmr-anr bae byae-eu ngeur nar laer tiqdawq-anr mya gaq. Byae-eu ngeur nar, aqyawf-aq jaqmyawf mae. Ngaq-anr gaq ma laer aer-eu jaqmyawf mae laer aernaeq laf luf nya. Haer! Aqjox paraer nga laer lawr. Ngar beu Miqyaer gaq mya-iq laer noeq mya lawr. Tov noeq mya duq-a. Tov noeq mya-awr, ngaq maernmr ghaq-anr maqgaq, ngar Miqyaer maqgaq laf nae heu nymq-mr laer nymq-mr yawqha par saf sawq nya. Miqyaer mawf-eu gaq, gaq-eu jeq pyeuf-eu, gaq-eu teu-aq Miqyaer-euq pyeuf-eu, Miqyaer-aq gaq-eu jeq pyeuf-eu mae laer aernaeq taq nga. Nar teumirnae Miqyaer-anr gaq ma, Miqyaer-anr gaq ma laer aer ngae tiqjawr, gaq-eu teu-aq Miqyaer-euq pyeuf-eu ngeur nar, nawr ngar yawqha-euq maernmr bae maqgaq nya-eu ngeur nar, yawqha dawqpae jawrjawr aqcawq-anr laer aer nga yawf-awq laer ngae jawr, yawqha-anr nae tafler nae aqcawq pyeuf-ir shaw nga lawr. Yawqha naeq-aer tafler nae maqngeur ngeur nar aqcawq pyeuf-ir shaw, aqma aqda khawf-anr, aqcawq-anr laer yaerbof lafkhoer heudawq zmq ngae, nuideuq-anr laer yawmuiq ngae. Nar teumirnae Miqyaer-anr maqgaq-eu paq nga-iq laer aer nya nga. Nar teumirnae gaqnya larni byae-eu khoer cuivle-awr, cuivle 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 gaq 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 laer yalar dav nga lawr. Nar teumirnae Miqyaer-anr gaq-eu jeq-aq, aerma yawqha-euq dawqpae tsawrhaq-anr jir gaq-eu gar aermawf-eu nga lawr. Nar ircaf ghae ma lawr. Smr jeq tiqjeq-aq, Aqyuif aqnyir Kalizaq deuq-anr yagaq-eu mae. 1 Beqtuvluv maqpar pan ma de. 1 Beqtuvluv deuvma 2 deuvyaq 17 lafkhoer-anr bae nae, aqyuif aqnyir Kalizaq deuq-anr yagaq-eu mae. Aqdui yagaq-eu mae. Nar hawr nae shaq-awr zanq-eu mirnae cawba paq-aer ghae-eu jeq jav nar, aqcawq-anr navmaqtser ya cawba naeq-eu mae. Gaqlaqtiv sanqbof deuvma 6 deuvyaq 10 lafkhoer bae nae, nar hmq bae nae nar yawfjir-anr maernmr bae nae aerkeuv luf-eu mirnae mya-awr, shaq-aer zanq jeq keuvle ngeur nar, aqcawq-anr navmaqtser-aq, yawqha yawfjir yawqha-euq aqyuif aqnyir deuq-aq cawba mya lawr. Ngeur mya, ngeur mya. Yaerbof jir tov lof-aer aernaeq laf luf nga. Ya cawba mae, ya cawba mae laer lawr. Aqcawq-anr navmaqtser-aq ya cawba mae laer lawr. Aqcawq-anr khawf ya cawba jav. Aerkhawf ni, tiqjeqpaq zanqlar-eu javlar-eu nar, shaqlar zanqlar-eu javlar-eu nar, yawqha yawfjir, yawqha-euq maernmr, yawqha dmrma-aq ya cawba jeq mya lawr. Heu tsaq mae. Nar hawr nae heu hmq-anr bae nae aermawf-eu ghaq, yawfjir-euq gar taef aermawf nga. Nymrcif-aq Kalizaq-anr bae nae aermawf-eu nga. Kalizaq yawfjir khawf, Kalizaq yawfjir jer, Kalizaq armur khawf nga. Yawqmur yawq-anr saqlar zanqlar jav nar aqdui khawf aercuiv nar cawba nya. Aerkhawf, yawqha Kalizaq armur saqlar zanqlar-euq ngeur nar, yawqgar yawq-anr navmaqtser-aq ya cawba nga-eu gar bae. Yawjeq majeq, Kalizaq armur mur lafkhoer bae nuirbo maqloq nga. Bar khoermur khawf nuirbo maqloq nga. Nawr aqgeu hmq bae cawba jeq paq nmr. Khoer hmq khawf cawba-eu yawmuiq taef-a. Khoer hmq-anr bae nae ngaq bov cawba ngeur nar, heu hmq-anr bae nae 10 bov-anr nae laftav paw cawba-a muiqjeq nga. Aqjeq mirnae nga nar, heu-aq nawq-eu nymr pyeuf, heu-aq nawq-eu maernmr pyeuf, heu-aq nawq-eu yawfjir pyeuf-eu mirnae. Teumirnae Kalizaq armur lafkhoer bae nae tiqghaq tirghaq ghoer-eu gaq-eu teu aryaer huiq nga. Nar, oeq jeq tiqjeq-aq, gaq-eu jeq maqanr nar, yawdaef daef-eu arpoeq maqbaw-ar. Aqhu, gaq-eu jeq maqanr nar, yawdaef daef-eu arpoeq maqbaw-ar. 1 Gawrliqtu deuvma 13 deuvyaq 1-anr nae 3 bawkaq lafkhoer aer ma. Gaq-eu jeq-aq, byov-ir-eu maqbaw-ar. Arlawr, 1 Gawrliqtu sanqbof deuvma 13 deuvyaq 8 lafkhoer hawbar teu mae. Gaq-eu jeq teu teunavni huiq nga. Aerkhawf ni nymq-mr-eu gaq-eu jeq arnavni lavawq taq-euq maqsiq nga arlawr. Gaq-eu laer aer ngae tiqjawr, sar ngaq jeq byanni aernaeq laf luf mya lawr. Ngar aer khawf-a de laer hawrjeq laer maqli-anr taq ngeur nar, ngar jir maqli-anr tsaq. Arma, aqma da gaq-eu jeq aer nga lawr. Nar, maernmr gaq-eu jeq, cawq gaq-eu jeq, cawq aqnmr aqyaer teudeq gaq-eu jeq, nar, oeq nar, aqbur aqli gaq-eu jeq, ngaq nar, Miqyaer-euq gaq-eu jeq. Nar teumirnae heumya jeq laer ya aer keuv nga. Khoer dawqtawvluf gaq-eu lafkhoer anrmya-awr, nar teumirnae aerkhawf heu-aq arlawr caevpyov caevpyav caevpav caevsav jir taq gar nae-aq nymq sarkaq. Nar teumirnae aqdui heu maqya zanqler ni gharduq khawfni, yaerdawq-anr baenae yasiq nya-awr aryaer huiq nga. Heumya jeq heu ngaq jeq gaq-eu jeq heu aqbyov gaq-eu la laer maeqnaeq laf nar, nymrpov-aq haeq gar heu-aq, yawqha-euq maernmr gaq-eu jeq-anr baenae aermawf nga. Yawqha maernmr, nar, ngaq, Kalizaq tiq ghaq tirghaq gaq-awr cawqtaf ngae, Yeqsur Kali-euq zaqlanr nga laer bisiq-eu jeq pyeuf-eu mae. Haeq gar yaerbof heu tsanr tiqpov par maqma-ir. Kalizaq tiq ghaq tirghaq cawqcawq ngae, heu-aq, Yeqsur-euq zaqlanr nga laer aerluf-eu jeq khawfni par pyeuf-eu. Tiq ghaq tirghaq ghoer-eu gaq-eu teu aqyaer navni huiq nga lawr. Tiq ghaq tirghaq ghoer-eu gaqlar shawq ngeur nar heu-aq, Miqyaer-euq zaqlanr, Yeqsur-euq zaqlanr Kalizaq armur pyeuf-eu nga laer aernaeq laf luf-eu, mawrlar luf-eu, aerluf-eu, aerdov luf-eu tiqjeq pyeuf-eu. Haeq gar yaerbof tsanr aer-eu, Yorhaq sanqbof deuvma 13 deuvzaq 35-anr aer-eu, nawmaf tiq ghaq tirghaq gaq nar-aq, Gaq-eu khoer baqdanae tsawrhaq dawqtawvluf nawmaf-aq ngaq-euq zaqlanr nga laer yasiq taef-a. Gaq-eu baqdanae taef-aer de. Tiqghaq tirghaq ghoer-eu gaq-eu baqdanae taef-aer, heu-aq de, Yeqsur-euq zaqlanr nga de laer aerdov luf-eu tiqjeq pyeuf nga. Or, ngamaf Yeqsur zaqlanr ma de, or, aqde ngamaf Kalizaq mawr Yeqsur zaqlanr ma de. Dawq taef-aer ngaeqdov-eu, aqdui ha pafkaf-eu javmar maqngeur nar, pu-eu lafkhoer bae, tiqpu lafkhoer ghawqmya jeq-anr baenae jan-eu tsawrhaq jawr mae. Or, ngamaf de haeq de, barler tir heugar hmq de, uqduq tanqnymr tsov taq hmq-a de, ngamaf Yeqsur zaqlanr ma de laer pafkaf mae-a. Jav nar khawf jav paq lawr. Aerkhawf ni ngar maqgaq-a. Aerkhawf bi pafkaf-eu, yawqha ha pafkaf luf-eu maqngeur nar, aerdov laf-eu aerbyaq luf-eu tiqjeq-aq aqgeujeq jav nga nar, tiqghaq tirghaq ghoer-eu gaq-eu shaw-euq ngeur nar, or, haeq heu-aq Miqyaer-euq zaqlanr nga de, heu-aq Yeqsur-euq zaqlanr nga de laer aqyawf-anr yawf gaq-eu jeq teu nae aerdov luf-a. Gaq-eu jeq-aq, aqyaer teunav ni huiq, ghoer-eu gaq-eu teujeq, tiqghaq tirghaq cawqcawq taf-eu teujeq, maqghoer maqgaq maqgm ma hawjeq ngeur nar, Kalizaq ler-a laer aer paq-aer, aerkhawf tiqghaq tirghaq ghoer-eu gaq-eu nar, tiqghaq tirghaq cawba lar mae, tiqghaq tirghaq cawbaf cawpir, tiqghaq tirghaq ngaeqghae dan, tiqghaq tirghaq maeqnaeq tsovnaeq, tiqghaq tirghaq teughaq, tiqghaq tirghaq ghaq bif, tiqghaq tirghaq ghaq yur, haeq laer gar nae khawf mawrlar nga. Miqyaer-euq zaqlanr nga laer mawrlar nya-eu, nar kof gaq-eu-aq, dawq nae taef-aer maqngeur-a. Mrdov sardov laf, mrdov sardov lef gar nae byabi mawr-eu mae. Heudawq, heudawq, heu hmq-anr baenae tiqpov haw ma. Yaerbof tsanr bae tiqpov haw ma. Gaq-eu jeq-aq, dawq ngaeq-eu taef-aer maqngeur-a. Dawq ngaeq-eu taef-aer maqngeur-a. Aerkhawf aqdui aqjox-aer nar, myaqmyaq-ni nymr keuvni yamawr luf-aq, gaqnya yawjeq majeq, gaqnya laer aerdov yawqha yawqjeq-anr bae gaqmya de laer aerdov nae, arcuiv yawsaq gharduq mya, ngaq gharduq arcuiv yawsaq gharduq mya, dawq nae ngaeq-eu teu mrdov navmaqtser parsaq gar ba dur gar dur-eu nya nae nar, aerkhawf ni dawq ngaeq-eu teu jir ni-euq aqyaer huiq nga de. Gaq-eu-aq dawq nae taef-aer maqngeur-eu mrdov laf-eu gar nae ir-eu mae. 1 Yorhaq sanqbof lafkhoer baenae deuvma 3 deuvyaq 14 lafkhoer-anr tiqpov haw ma. Aqjeq nga, aqdui-aq aqyuif aqnyir-anr gaq-eu mirnae, shir-euq jeq-anr nae dovlar-awr, daef-eu jeq-euq lafkhoer urler-eu ma laer siqnya-eu ma. Yawqha-euq maernmr-anr maqgaq-eu tsawrhaq-aq, shir-euq jeq-euq lafkhoer jawrluf-eu mae. Teunav keuv nya de. Maqghoer maqgaq-eu teu-aq, shir-euq jeq-euq lafkhoer jawrluf-eu mae. Aqjeq mirnae tov-aer nga aernar, maqghoer maqgaq, nuima jav, nuima baw, nuima sanqtiq tiq-ir, nuima nar-ir taq ngeur nar, myavpyawq maqmawr mawf, tsawrhaq khawf maqaer keuv mawf, can khawf maqcan caev mawf, tov lof ghae mae lawr. Nuima maqsar, nuima dav, nuima paer, nuima nar, teumirnae shir-euq lafkhoer jawrluf mae. Teumirnae nawr ngaq-euq Kalizaq armur khawf, tiqghaq paq nuima dav, tiqghaq nuima paer, teu jav-eu ngeur nar, aqcawq-anr aqter taq tawq siq. Yawqhar yawqha, yawqhar yawqha ghaq aqter lavsav kar-eu, aqter lavsav-awr aqyawf gharduq khawf guiqlanq shar caw tiqnan muiqdav lar taef-a. Narhaq Kalizaq armur taef-aer mawf-eu geufmawf-eu tiqghaq tirghaq cawqcawq taf-eu maernmr yawkaq khawf muiq-a, yawqjir yawkaq khawf muiq-a. Aer ma, nuima baw, nuima nar, nuima jav ngeur nar, maqghoer maqgaq-eu laer aer nga teu, teudawq-anr baenae. Nar teumirnae-euq ghoerlar gaqlar ni, tiqjeq maqjan ir nya, tiqjeq maqjan ir nya. Haeqler ir ghoer-awr gaqlar-awq ler, maqjan ir nya. Nawr bu aqjeq maqghoer maqgaq nga-aer kuqbyan maqnyaef ir nya. Aerkhawf, guiqlanq tiqhuiq-aer dui guiqlanq shar nya. Guiqlanq shar-eu, guiqlanq maqngeur de, guiqlanq shar-eu. Miqyaer yawqjawr navluf bi shar mawf nga. Aqyawf jir yawqjawr nav bif mawf nga. Arlawq nar teumirnae sharcaw sharcaw. Nar, smr jeq tiqjeq yawhuiq jir maeq de arlawq sheuq nar aqjeq nga nar gaq-eu tiqghaq tirghaq cawqcawq-eu dawqpae duqpur arlawq sheuq nar, nar nymr pov nar smr, tiqghaq tirghaq cawqcawq ngae aqjeq yajanr la. Aqjeq yajanr la jeq lawr. Nymr pov gar hmq maqanr nae, dawqcawq puq mar de, Miqyaer sheuqghae luf-ur de, jeq lawr guiqlanq hmq mar de, Miqyaer sheuqghae luf-ur nawq-anr jir ni. Nymq-mr laf-anr taq-awq yawqha navluf-anr dawqcawq puq mar arlawq sheuq baq nae, laf-anr deuq khawf jawr, nymr laf-anr deuq khawf jawr, yawqha navluf-anr Yeqsur tsawrmyanr uqmov hageuf ma arlawq guiqlanq bishar caw jeq jav nar bofdav laf nya. Aerma, nawmaf-euq Kalizaq mawr myav yawf jawr laer khawf bofdav laf nya taef-a arlawq. Ok, tiqghaq tirghaq cawqcawq ngae aqjeq aqjox-aer yajanr la laer gar sar ngaq aqjeq byanni aertaq nga aerkhawf, yaerbof ardeuv khawf-anr pan paq-aer ghae hmq pan, maqpan nar khawf maqpan khawf ni haw taef-a arlawq. Yawqdeuq navluf-anr toeqmaeq naeq taq nga. Ardanq bae jeq, tiqghaq tirghaq cawqcawq ngae aqjox yajanr nga nar, tiqghaq tirghaq kuirlaf tiqghaq geuf-awq. Tiqghaq-euq kuirlaf tiqghaq geuf-awq. Oe, cawqcawq jir kuirlaf jir parya geuf mar-aer laer par noeq paq-aer-awq, par ghae lar myav dawq teudawq narhaq ngae. Aerkhawf Gaqlaqtiv sanqbof deuvma 5 deuv-aq 13 lafkhoer bae aernaeq navluf mae ardeuv bae, tiqghaq tirghaq kuirlaf geuf, cawba-eu, cawbaf cawpir-eu laer teu hmq baenae awqni aermawf nga lawr. Oe haeq ngar nawq-eu cawqma de, heu ngar nawq-euq Kalizaq mr ma de, ngar kuirlaf geuf naeq nya, ngar nawq-euq zaqkhav geuf naeq nya, teu hmq maqngeur-a. Aerkhawf, nuima keuv lafkhoer tiqghaq tirghaq cawba-eu nuima-anr, ghawqshaq gaq-eu nuima-anr, guiqlanq sharcaw-eu nuima-anr, lawr haeqluf hmq jir aermawf geuf-a. Teumirnae tiqghaq tirghaq cawqcawq ngae teu ya nga de. Nar, nyiq jeq tiqjeq aqjox yajanr nga nar, tiqghaq tirghaq or-awq. Hu, laer lawr. Or maqor dzeur lar tser taq myanr nga laer lawr, sheuq teuv taeq nae khawfni aerlar paq-aer khawfni jav mya. Aerkhawf, tiqghaq tirghaq or-awq. Erpersu sanqbof deuvma 4 deuv-aq 2 lafkhoer baenae toeqmaeq naeqlaf luf-eu nga lawr. Tiqghaq tirghaq or-awq. Or-eu heu-aq, or-e, aqjox khawf or ma nga. Ngaq-anr bae aqjox janrnaeq laf-awq, or ma teu hmq maqngeur maqngeur, maqtsaq de teu hmq maqtsaq. Or-eu laer ngae tiqjawr-aer ma, aqdui or taeq-awr nae dawq nya gar aermawf nga. Tiqghaq tirghaq or nya, tiqghaq tirghaq dawq nya, tiqghaq tirghaq cawba nya. Arlawr, nar smr, tiqghaq tirghaq ghaq bif-awr, maqngeur maqngeur, ghaq bif-eu. Uqduq tanqnymr maqlar nga aernar, uqduq tanqnymr larni ghaq bif. Kalizaq mur nae maqgawf maqghoer nga nar, Kalizaq mur naeq-aer gawf lar ghoer lar-awq laer cawqcawq naeq, cawqcawq naeq, sheuq-eu ler caw, ghaq bifnaeq, ghaq baq nga aernar ghaq caw bifnaeq. Ghaq bif-eu laer ngae tiqjawr, ghawqmya jeq nae bif nya mya deuq, dawq nae khawf bif nya, pyurshuir myawqganq nae khawf bif nya. Arlawr, heu mya jeq jav mya. Nar aerkhawf kharcuiv-a, dawq nae ghaq bif nya taef-awr, ghaq tiqghaq tirghaq bif nar, oeq jeq tiqjeq, tiqghaq tirghaq iqbax jadov-awq. Or, ngar nuima poer laer mir-a. Lawr, sheuq-eu teuv taeq nae aerlar khawf yajav paq lawr. Ngar nawq-anr khoerkawv tafler-awr nae lur ghoer nya ler, tiqghaq tirghaq jadov-awr, tiqghaq tirghaq iqbax pyaeq-eu, nuima sar ghoer lar gaq lar, oernar maqtser par ghoer par gaq lar nya siq nawr. Iqbax jadov-awr tiqghaq tirghaq iqbax sar pyaeq-eu teu de. Ardanq bae ngae-a, teunav byaeq khoer tiqnan keuvlar ngae, yawdur ma ghoer-eu cawq par pyeuflar nya. Arlawr, nar teumirnae tiqghaq tirghaq iqbax jadov, iqbax jadov nar, tiqghaq tirghaq iqbax pyaeq-awq. Arlawr, nymr pov tiqghaq tirghaq uqshoe jadov sawq ngeur nar, nawr ngaq-anr bae tov taq nga-awr, nawr ngaq-anr tov noeq nga-awr, tov maqngeur-eu, iqbax pyaeq-eu jeq yajav nga. Nar teumirnae tiqghaq tirghaq iqbax pyaeq-eu jeq yajav. Nar, nymr pov, kof, tiqghaq tirghaq hageuf-awq. Tiqghaq tirghaq hageuf-awq. Aqkaq nawr tov ghae gar maqhageuf coer nya lawr. Nymq-mr gar yaerbof jawryaq, yaerbof jawryaq dawq teu dawq zmq coer laer mqtav, nuirghaq lof-aer khawf zmq lar lawr aqyawf ha lawr. Ngar maqhageuf coer de, maqhageuf coer laer yawqha aer nuir ghaq lof hawr-eu zmq. Aerkhawf ni nymrcif gar hmq bae nae parmawr lar nae par noeqdov-a mya lawr. Tiqghaq tirghaq hageuf-awq laer aer taq. Aerma, nawr pyeuf lof maqdur ler jav, ngar pyeuf lof maqdur ler jav. Nar teumirnae tiqghaq tirghaq hageuf-eu teujir aryaer huiq nga de. Cawqcawq de arlawr. Nar, shiq, tiqghaq-euq khavbaev tiqghaq caw pir-awq. Tiqghaq-euq khavbaev tiqghaq caw pir-awq, cawba caw pir naeq-awq. Aqdui, aerma, Kalizaq armur lafkhoer baenae nar, yawjeq majeq, oermr bar tafler, shawshir tafler, teu nyiq bui lawnmr-aq, nar nymr dav dav-eu tiqbui, teu smq bui lawnmr-aq, aqmyanluf cawba luf, aqmyanluf cawba caw pir naeqluf mya-awr. Nar khawf, ghawqmya pov arcuiv mur, teunav nav-aer mur, aqjeq khawf ni muiq-aer ma tiqghaq tirghaq, tiqnymr tiqnymr saq maqdur ler nga lawr, cawba caw pir-eu teu yawduir ma-aer muiq nga lawr. Nar, yaef, tiqghaq-euq lafov tiqghaq yawmuiq-aer jawr-awq. Tiqghaq-euq lafov tiqghaq yawmuiq jawr, or ngar nawq laftav jawr, ngar nawq tav huiqdzaeq, ngar nawq tav ghaedzaeq. Teulof maqngeur nga Kalizaq deuq-aq. Kalizaq deuq-aq, Yeqsur zaqlanr deuq aqjox nga aernar, tiqghaq-euq lafov tiqghaq yawmuiq-aer yajawr nya-eu. Maqngeur nar, or ngar nawq tav ghaedzaeq le, ngar nawq tav huiqdzaeq, nawq tav tiqgor dzaeq, nawq tav aryaq jav dzaeq. Maqngeur nga. Teumirnae dawrnaq-aer jav nga. Dawrnaq-aer jav nar-eu tiqghaq tirghaq lafov yawmuiq jawr-eu arlawr. Yaerbof ardeuv maqpar-aer keuv maqdeq nga lawr-awr. Bof-anr taq maeq yawmuiq arnav. Nar, ghoe, ghoe keuv mae-awr. Tiqghaq tirghaq maeqnaeq tsovnaeq-awr, arlawr maeqnaeq tsovnaeq-awr. Teumirnae uqshoe aer-eu lof-aer nawr nya jeq jav, ngar nya jeq jav, ngar shaq jeq jav, ngar, ngar shaq ngar อ่อน jeq lawr, ยอดอ่อน lawr, จุดอ่อน laer aer nga. จุดอ่อน จุดอ่อน จุดแข็ง arlawr. Nar teumirnae tiqghaq tirghaq maeqnaeq tsovnaeq-awq. Tiqghaq tirghaq maeqnaeq tsovnaeq-awq laer ngae tiqjawr yawr-aer ngae, awr nawq mae pyawq yawzanr gar dur nga le, lof-aer ngae lawr, nawr laftav le dav nar cuiv uir paq dur nga le, maqsiq. Nar, tser, tiqghaq tirghaq mrmyawf bifnaeq, birnaeq-awr, tiqghaq tirghaq mrmyawf bifnaeq. Heu yawduir ma narlaf nga lawr, janrnaeq nya nmr-aer ma. Nar teumirnae hawq tiqghaq nav paf ka, tiqghaq nav siq arluv ka, tiqghaq tirghaq bidzaq bidawr, tiqghaq tirghaq binaeq bidzaq, arnavni hawmuiq arbar pyeuf nga lawr. Nar, tiqghaq tirghaq iqbax taqtaq, iqbax taqtaq. Heu-aq Miqyaer khawf iqbax maqtaq mirnae tiqghaq tirghaq iqbax taqtaq. Yawshoe bar oeq hawr nae ngaq lof-aer iqbax jadov-awr iqbax pyaeq-eu jeq jav lawr, jav. Nar teumirnae tiqghaq tirghaq iqbax taqtaq. Nar, 12, tiqghaq tirghaq tsaqler dzoerler-awq. Tsaqler dzoerler jeq yajav nga lawr. Nar, tiqghaq tirghaq lafsawq, tiqghaq-eu gharduq tiqghaq lafsawq zmq-awr arlawr. Tiqdeuq nar lafsawq hawjeq za jav, tiqdeuq nar lafsawq hawjeq za jav arlawr. Arma yawjeq maqjeq, Kalizaq armur lafkhoer nae dawqcar sheuqghae nya-eu tsawrhaq jawr, nar pirtirkawv geuf-eu tsawrhaq jawr, ma lafsawq zmq-eu dawq jar jar, guiqlanq shar caw-eu tsawrhaq, arma, lafsawq zmq jawr. Nar teumirnae yawjeq maqjeq nawr guiqlanq shar caw-eu lafsawq za ngeur nar, arma, aqdui lafsawq zmq nar guiqlanq pyeuf ghaq, aqyawf gharduq guiqlanq shar caw naeq-eu, aqcawq gharduq guiqlanq shar caw naeq-eu, heu ngar guiqlanq zmq-eu tiqghaq tirghaq lawr, tiqghaq tirghaq gharduq lafsawq zmq-eu laer. Nar, 14, tiqghaq tirghaq ghawqshaq gaq-awr, ghawqshaq gaq-awr nar ma-anr. Nar, 15, arsaq saq-eu jeq-aq, tiqghaq tirghaq gaq-awq. Ghawqshaq gaq-awq laer maqngeur, gaq-awq, ghawqshaq gaq nya-ir laer maqngeur, gaq-awq, gaq-eu laer ngaejawr ghawqshaq gaq nar maqjir huiqdzaeq nya, gaq-awq, tiqghaq tirghaq gaq-awq. Teumirnae aerlawq nymrcif-aq tiqghaq tirghaq cawqcawq taf-aer ngae tiqjawr ghoer-eu gaq-eu laer hmq jir aerkeuv mawf nga. Nar teumirnae maqawq nya maqawq nya. Tiqghaq paqnaeq-aer cawqcawq-anr ngae tiqjawr cawq ghoer ma laer aer ngae, nuima maqtaq coer, zaq ngae lof-aer maqdur mya lawr. Aqjeq jav-awq yawqha cawq nae-aer janaeq mawf-awr laer-a, aqjeq jav khawf yawqha cawq nae aer mawf-eu laer-a aer ma. Teulof ghae mae lawr lawr. Yawqha nmr maqyaer naeq. Nar-aq aerkhawf, nymr-aq, tsawrhaq khavlar-eu teudeuq, yaqguq guqlar-eu teudeuq, yawqha-euq nuima javlar-eu deuq, yawqha nuinoeq javlar-euq teudeuq, tsawrhaq nuima taq-euq teucuiv le, tsawrhaq naeq-aer cawqcawq taf-euq yawcuiv, par cawq taf khawf, aqcawq maqmuiq ngeur nar khawf tiqpawf nav yawqha khawf maqmuiq laer lawr. Nar teumirnae awqshoeq heumya jeq aerlaf-eu khoer-aq, aqdui gharduq yawmuiq mya. Nar tiq ghaq tir-aq ghoer-eu gaq-eu teu-aq, yawduirma-aer muiq-eu jeq pyeuf nga. Teumirnae ghoer-eu gaq-eu jeq taq tiqjeq cawv-ir jeq laer maqjav. Ghoer-eu gaq-eu nar muiqlar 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 muiqlar-eu taef-aer jav-eu taef nga. Nar teumirnae tiq ghaq tir-aq ghoer-eu gaq-eu, tiq ghaq tir-aq cawqcawq-eu, nar aqdui-euq daefzir, aqdui kalizaq armur, aqdui-euq maernmr, aqdui-euq cawq, aqdui-euq yawqjir jir ni-eu aerma, Miqyaer-euq yawqjir nga, Miqyaer-euq tsawrhaq nga, Miqyaer-euq kalizaq armur nga laer aerlar nyani gharduq arlawq. Tiq ghaq tir-aq ghoer gaq lar kar-eu awqshoeq aer-eu lof-aer kalizaq armur maqghoer maqgaq nga laer nawr hawmawr-euq ngeur nar, nawr hawmawr luf taef laer ngar jan ma le. Heukawv tafler nae ngaq kalizaq armur yawtiq-a aernar, nawr yarkhaq dar-eu taq tae siq. Hae nawr uqduq gar mawf-awr Miqyaer-or laer tanqshar-awq. Cawba naeqlaf-awq. Ngaq kalizaq armur ghoer-awr gaqlar ni cawba naeqlaf-awq. Arlawq, nar teumirnae khoer-aq, nawr Miqyaer-anr gaq, nawr nawq-euq kalizaq armur gaq-eu nar, nawr-aq Miqyaer-anr gaq-eu nga laer aernya-eu tsawrhaq tiq ghaq pyeuf nga. Arlawq, nar teumirnae ghoer-eu gaq-eu taq, tiq ghaq tir-aq gaq-eu taq, Miqyaer-anr bae gaq-eu nga laer aer-eu jeq khawfni pyeuf nga. Arlawq, teumirnae nymrcif gar ma kalizaq cawqcawq taf-eu laer aer-eu garkawv tafler nae heumyav nar jir mae. Nar teumirnae-euq aqdui jir ghoer nya gaq nya lar, kalizaq armur lafkhoer cawqcawq taf-eu myaqlar, tiq ghaq tir-aq cawba, tiq ghaq tir-aq lafov tiq ghaq yawmuiq-aer jawr nya, ghawqshaq gaq nya, gaq nya. Arlawq, nar teumirnae-euq heumyav jeq noeqtaq-awr kharcuiv-a, noeqtaq-awr heujeq-aq, aqjeq nga aernar, tiq ghaq tir-aq cawqcawq taf-eu teu-aq, Miqyaer-anr gaq-eu jeq pyeuf-eu mae laer hmq noeqtaq. Teumirnae maqghoer maqgaq nga ler aernar, nawr tanqmuq-awr nawr tanqtsov taq-awr nae, Miqyaer-or, nawq-euq ghoer-eu gaq-eu jeq kalizaq armur heumur-anr bi keuvle lawq. Tiqnan nawq-euq guiqlanq shar-eu dawq dovlar nga tiqjawr, nawr nuikhanr navshir paq dm nga. Nawr guiqlanq tanqtae taq-awr nae shar-eu baqda. Arlawq, nar teumirnae ghaq bifnaeq mawf mir-a. Yawqha navluf laejae kar-eu. Arlawq, ok, jir mir-a. Nar bisiq bigaq-eu jeq jav mir-a. Khoer-aq, aqma yawbui, arlawq, aqma yawbui 13, 14, 15, ngar mae, ngar ghaq parlar, 13, 14, 15, aqmyaq pov aer khawfni, zanqler mya ngar paqtiq tiqpov-a. Khar nar siq-anr baenaeq-a de. Ghawqmya nan maqpar dzerlar sawr nga. Nar teumirnae คลิปประชาสัมพันธ์ khawf maqdov lar-a siq. Aqcuiv yalav taeq nga lawr, saqlaq ma de lawr, laeqhmq luf-eu deuq lawr. 13, 14, 15 laer de arlawr. Nar teumirnae-euq yawqha navluf-anr bae kurcawq ma. Aqbur pyeuf-eu deuq laer aer ma teulof lof-aer, aqma-euq yawbui, aqma deuq myaqmyaq oe mir aqma yawbui laer tov lof kur-euq khawf ngeur-eu paq lawr. Nar-aer khawfni aqbur-euq yawbui laer tov aer nga. Nar teumirnae maqtaef nga jawr deuq khawf oe nya mae de. Taef nga nae yaq maqbaw khawfni ngar aqma maqngeur laer aer maqngeur oe nya mae. Nar teumirnae-euq oe-awq. Heugar oe-awr nae aer ma, Miqyaer dawq dzawle kar-eu. Aqjox-aer garkawv jan tur-awr yawshaef bya-eu laer-a. Nar teumirnae aqma deuq turlar-awr nae yawshaef byalar-eu laer heumya jeq nawr ya dzawgeuf taef laer ngar jan mya. Teumirnae-euq tur-awr nae yawshaef bya-eu ngae tiqjawr, nymq-mr mawrlar-eu yawfjir lafkhoer nae meuq nar Kalizaq armur lafkhoer nae aer ma, myaqmyaq deuq aqma teudeuq lawr. Aqbur teudeuq turlar taq-awr nae aqyawf ha yawfjir gharduq guiqlanq shar caw, Kalizaq armur gharduq garnyae nyae-aer bi haw, กิจกรรม lafmur janr mr cawba, aqma teudeuq nawr yawghae-a de nawr taq-aer nawr. Aqli deuq khawfni yawcar mae. Aerkhawfni aqma deuq lof maqkeuv nya-awr lawr, ngaq nae noeq-awq lawr, ngaq nae noeq-awq. Duqtaq nymr dav khawf aqma deuq lof maqkeuv-a laer tov noeq mya nga. Aerkhawfni tiqnan aer ma, Miqyaer sheuqghae lafkhoer aqyawf ghaq yawfjir aqyawf khawf Uqduq tanqnymr dav myalar. Aqma yawqjir-euq nymrsanr aqdaq laer taef maqngeur, saflar paw-euq nymrsanr, saflar paw-euq aqdaq laer khawf pyeuflar nyani gharduq lawr guiqlanq sharcaw. Nar teumirnae aqma deuq tur-awr nae yawshaef byalarni gharduq laer teulof arpyar daqtaq nga jeq nuikhof. Nar teumirnae aqjox ya tur-awr aqjox yawshaef ya bya-anr nga laer dzawgeuf le-awq laer kurcawq ma. Nar teumirnae 13, 14, 15, พฤหัส ศุกร์ เสาร์ laer pyeuf-a de arlawr. Nar teumirnae heu smq nan-aq, aqjox ghae nae khawf lavdan yawdui ma-aer muiq-a laer aernaeq mawf mya nga nawq. Aqkaq-eu ghanrcae nae jav-eu maqmyaq-a de. Maqmyaq-a tov-aer naeq ma, maqmyaq-a. Nar teumirnae oe-awq. Nawr Miqyaer aqjox maeqnaeq laf nya taef maqngeur. Nawr cawq yawmuiq jir yamawr-a-aer gar bae. Sheuqba aer lof-aer, jawr nae heughaq-anr jar doer-a maqngeur. Miqyaer-eu garkawv lof de-awq lof, haiq lof ja-eu yawmyaq-a. Nar teumirnae aerkhawf ni tiqpov nar arcuiv laer ja lar khawf ni jav paq lawr jav-eu nar aerkhawf ni Miqyaer yawmuiq ja-eu sarkir kamq-eu yawmyaq-a, myaqdzaeq-a. Nar teumirnae nawr oe-awq. Heu nar beu maeqshuir shuir luf-eu aer ler oe de laer hawq ni aerlof dm-a, aerkhawf paq maqdir pyeuf-a. Nar teumirnae Miqyaer aqjox maeqnaeq laf luf nga, Miqyaer nawq-anr baenae aqjox tur nae yawshaef ya bya-anr nga laer maeqnaeq taef maqngeur. Haeqgar mawr nae cawqdeuq naeq-aer cawq ghoer le, uqnan guiqlanq saflar paw khawf, tiqgor nga teughaq laer khawf ni yamawr tsawrhaq khawf jawrgeuf-a. Oe nae hawgeuf le-awq, oe nae dzawgeuf le-awq ma-or de, yuf-or de laer kurcawq ma. Nar arlawr nar teumirnae tiqkawv lof-aer oe-awq. Khaqnav siq-anr bae ghawqmya nan par jeq-ir nga, nyiq jawr aer ghaq bae ni. Nyiq jawr mae-awr. Nyiq jawr nar par jeq nga-aer, smq jawr tiq jawr-anr bae nae nga lawr, heu jawr maqgui ni de. Heu jawr maqgui ni, nyiq jawr smq jawr aqyawf jawr-anr bae nae ghawqmya nan par jeq nga de. Arlawr laeqhmq-anr nae nuima laeqhmq, mawrdo laeqhmq, arlawr mawrdo nar bo zmq jeq zmq kawv jawrmuiq jawrshar dovni gharduq ya laeqhmq nga lawr nar, nuima jir laeqhmq-anr nae noeqtmq-anr nae oe-awq. Arlawr noeqtmq nae tur-awr yawshaef bya-eu laer de arlawr garkawv-eu jan de. Ok, mae khaqnav jawq-anr bae nae ABS 36 jav-eu mirnae, heu รายการ nmr maqjav nga. Arlawr ardanq bae mirnae maqjav, yar saqlaq daqlar nae maqjav, saqlaq maqbur dawr nae yaerbof jawrya khawf maqjav, ngar khawf maqjav, nar Miqyaer ghoer mr gawq maqjav nga lawr. Nar teumirnae heumya nan-aq, khaqnav jawq-anr bae-aq maqjav nga. ABS 3 hawr nae 6 aerma saqlaq deuq maeq-eu gar gawr bae nae dzawgeuf ma nanqgaq ni. Ok, jir maqma-iq arlawr saqlaq maqbur dawr bisiq biga-eu dawq ngaeq-eu gar narhaq-awr nae arsaq saq-aer ma, awqsher khawf pan ma, aerkhawf nymr khawf pan pan nae arsaq saq-aer ma, bisiq biga gharduq khawf ni ngeur ma lawr. Mae nymrcif-aq, haeqgar guiqlanq shar caw ma. Awqsher ba aer-eu lof-aer guiqlanq shar caw nmr maqbuf davlaf nga-awr tiqghaq-awr. Ok, mae haeqgar nymrcif tiqkawv lof ghaq yurgeuf gar heukawv-anr tafle-awr nae guiqlanq shar caw ma mae. Yawqha-euq gharduq khawf muiq-ar, yawqha-euq yawfjir, yawqha-euq maernmr gharduq muiq-ar, yawqha-euq Kalizaq armur gharduq muiq-ar, nar jan-eu tsawrhaq deuq gharduq laer ghoer-eu gaq-eu cawqcawq taf-eu garkawv tafle-awr nae guiqlanq shar caw ma mae arlawr. Nar ngaq gharduq jir guiqlanq shar caw de. Ok, guiqlanq shar caw ma. Aqda Miqyaer nawq tsawrmyanr jaceuq ma, nawq tsawrmyanr jaceuq ma, nawq-euq tsawrmyanr bae jaceuq ma. Aqjeq mirnae nga aernar, Miqyaer nawq-euq tsawrmyanr yawduima-aer muiq-awr yawduima-aer huiq-eu tsawrmyanr pyeuf-a. Yeqsur Kali-or, nawr ngaq ha-eu gharduq ghawqshaq gaq-eu lafkhoer, ngaq ha-anr baenae cawqcawq luf-eu, ngaq ha-anr baenae cawba naeqlaf luf-eu, ngaq ha-anr bae maeqnaeq laf-eu ghaq pyeuf. Miqyaer-or, nawr ngaq ha-eu ghaq ghoeduq pyeuf, ngaq ha-eu nuima zifduq pyeuf, ngaq ha nuikhanr shirduq khawf pyeuf. Miqyaer hae ngaq ha nymrcif Kalizaq cawqcawq taf-eu, tiqghaq tirghaq cawqcawq taf-eu heukawv, Miqyaer hae ngaq ha ghawqmya pov cawqcawq taf-eu laer ngae tiqjawr, noeqtmq jeq khoer beugar-awr nae noeqtmq-anr maqtsaq-eu jeq khawf jav nya. Aqjeq mirnae nga nar, ngaq ha tiqpawf nav tiqghaq paq-anr bae cawq ghoer ngae tiqjawr ngaq ha noeqtmq-eu, ngaq ha gharduq muiqni, yawqha gharduq muiqni taef sharnoeq nya. Miqyaer teumirnae ngaq ha gharduq taef maqngeur, tiqghaq tirghaq aqjox muiq-eu, Ngaq ha nawq-eu yawshaef khanqsaer aqjox dov-ar ni cawq-eu, ngaq ha yamr jeq heu cawqluf jeq heu ghoer gaq lafkhoer aqyawf cawq nya nga laer nawr par maeqnaeq laf lawr. Tiqnan sar tiqnan ngaq ha heu siqnya lar, zmqtsaq nya lar, cawqtsaq nya lar ni maeqnaeq laf. Miqyaer hae ngaq ha noeqkeuv mir-a. Yawqha mawrdo-anr gaq, nawq-anr gaq-eu, Miqyaer hae nawq-anr gaq-eu lof-aer, yawqha mawrdo-anr gaq-eu lof-aer, aqcawq-anr khawf tiq ghaq tirghaq gaqnya lafkhoer cawqcawq taf nyani cawba naeqlaf. Miqyaer-or, ngaq ha-eu daefzir heu-aq, mirtsaq heu siq-eu tav jawr ngae tsawrhaq naeq-aer cawq ya cawq taf-eu, jan tsawrhaq maqjan tsawrhaq naeq-aer khawf ya cawq taf mir-a. Aerkhawf ni ngaq ha jan zif-eu tsawrhaq pyeuf-awr nae cawq ngae tiqjawr, nawr yawshaef khanqsaer dovlar ni, nawq-euq ngaq ha guiqlanq saflar paw huiqlar ni, hawr nae maqjan tsawrhaq deuq khawf ni janlar ni cawqcawq nyani khawf cawba naeqlaf lawr laer nawq-anr danrshar ma. Aqda Miqyaer hae ngaq ha nymrcif heu aryamq lafkhoer aqyawf ghaq aqyawf-euq Kalizaq armur-anr bae noeqkeuv mir-a. Aqyawf ghaq aqyawf yawfjir-anr bae nae noeqkeuv mir-a. Aqyawf ghaq aqyawf maernmr, aqyawf ghaq aqyawf ghaq cawq-anr bae nae noeqkeuv mir-a. Nawr ghoer-eu gaq-eu jeq dawq-anr naeq lawr. Nawr gaq-eu agape, Miqyaer-or gaq-eu laer aer-eu-aq nawr laer aermawf-eu mae. Nar teumirnae ngaq ha maqghoer maqgaq nya-eu nar, nawq-anr jir maqgaq nga laer khawf ni nawr aernaeq laf luf nga. Nar teumirnae ngaq ha tiq ghaq tirghaq ghoer gaq nya-ar ni cawba naeqlaf lawr laer nawr danrshar ma. Kalizaq armur maqghoer maqgaq nya-eu nar ghoer-eu gaq lar-awq. Kalizaq armur lafkhoer maqtsaq maqdzoer jav-eu nar tsaqler dzoerlar-awq laer dawq bif ma. Nar nymrcif aryamq lafkhoer nga, aqyawf ghaq aqyawf-euq mawrdo gharduq naq lafkhoer nae ma, nymr aqkaf par ghawqmya jeq ghae, mawrdo jawrmuiq jawrsar maqdov muiqnar tiqjeqpaq tanqnar lavnar taq-euq jav, tiqjeqpaq nuima lafkhoer narluf nuinoeq lafkhoer narluf ngeur nar, maqmaq yuf khavler muiqni saqluf, maqyuf daenyani ni saqluf ngeur nar, Miqyaer-or, nawq-euq saqlaq nuisar of-eu jeq bif-awr nae, ngaq ha-euq mawrdo ghaq shiqshaq nuisar zani khawf muiq-a. Ngaq ha-euq nuinoeq nuima saflar nuisar zani khawf muiq-a. Saqlaq nawr parbi naeqlaf siq. Aqda Miqyaer ngaq ha nymrcif guiqlanq huiqmya de, aqyawf ghaq aqyawf daefzir nawr kakhof naeqlaf luf mirnae guiqlanq huiqma. Nan nae ngaq ha nawq lafkhoer khawf, tiqnan saer tiqnan zifdan ni jawrlar nyani khawf par cawba naeq siq. Haeqgar jawrluf-eu aqyuif aqnyir heumya ghaq deuq ngar jaeq, Miqyaer-or hae nymrcif Yeqsur tsawrmyanr uqmov nae guiqlanq bif ma. Aqyawf ghaq aqyawf-anr baenae nawr guiqlanq parbi naeq siq. Aqjeq mirnae nga nar nymrcif Miqyaer-or hae aqyawf ha nanqgani yamr doer, nanqgani yashar doer law hawrkhawf, maqnar ni iqnan nanqgani aryamq heu ya zmq ya janr yamr yashar jeq ya law hawrkhawf ni, aerkhawf hae heu aryamq lafkhoer aqyawf ha hae aryamq yurdov-awr nae tiqkawv lof-aer ngaq ha cawq ya cawqtav, tiqkawv lof-aer ghaq ya yurgeuf-eu mirnae, Miqyaer-or nawr guiqlanq parbi naeq siq lawr laer nawq-anr taqshar ma de. Aqda Miqyaer aqyawf ghaq aqyawf daefzir guiqlanq huiqma. Aqyawf ghaq aqyawf gharduq guiqlanq huiqma. Teumirnae aqyawf ghaq aqyawf-anr bae nawr guiqlanq parbi naeq-awr, nawq-euq nuisar of laqkhaq caer jawrmuiq jawrshar dov ghoer-eu gaq jeq khawf parbi naeq siq lawr laer nawq-anr taqshar ma de. Teumirnae nymrcif aqyawf lafkhoer guiqlanq huiqdui dui ma laer Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae guiqlanq shar ma. Aqmeq. Aqmeq. Ok, jir maqma-aer aqlawq yawqha navluf guiqlanq huiqma de. Aqlawq yawqha navluf cantae cantae hae awqshoe, awqshoe aqlawq hae aer ma. Nawmaf mqdoer, gar mqdoer, gaqdoe doer, luflaf mr, irkanr jawrma laer aerkhawf luflaf mr mae. Nar teumirnae gaqdoe doer khawf aer ma. Or, ngaq-euq มือถือ Siri aqjeq ngaeqlar nya. Teumirnae-euq yawqha navluf-anr bae guiqlanq huiqma laer aernaeq mawf mya. Aqlawq nar uqcif yawmuiq de laer khawf aernaeq mawf mya. Aqlawq uqcif yawmuiq de. Gar nav nav ghawq-ir ma. Saqlaqma burdawq bisiq bigaq-eu gar narhaq-awr nae arsaq saq-ir ma. Aqlawq ma-aer yawqha navluf-anr bae guiqlanq huiqma de. Irkaq ma de. Aqlawq yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma. Miqyaer bosav luf. Yawqha navluf-anr dawqcawq puq ma. Aqyuif aqnyir deuq-or, laqkhaq caer mya tiqpov parya dzoerlar-euq heukhof lafkhoer arlawq yawbae siq-anr, ardanq bae-eu siq-anr tiqsiq bala arlawq aqyuif aqnyir deuq nae ya dzoerlar-euq mirnae khofsiq lafkhoer laqkhaq caer-awq laer dawqcawq puq ma. Nar yawqghaq navluf jawrshar dov lafkhoer yawqgav gav yamq pyeuf gar nae lawr arlawq hawlmr hawlmr-aer hawsav hawsav-aer bijawr mawf mir-a. Arlawq yawqgar navluf lawr arlawq yawtsaef aryamq keuvle taq-euq mirnae jawrshar maqdov jir myaq nya aqyuif aqnyir deuq arlawq. Teumirnae mawrdo lavlmr ircuf irlanr dawr laer ghae ghae-aer yawqha yawqha hawsav-eu lafkhoer jawr-awq de. Arlawq yawqha navluf khoertav Miqyaer bosav luf-ur. Iqnan aqyuif aqnyir deuq naeq-aer dzoerlar-euq nar, ABS 36 garkawv bisiq bigaq lar-eu jeq pyeuf-eu ma. Arlawq Bala heusiq lafkhoer tiqsiq bala 2025 khof-anr 28, 29, 30 laer tsaq nga aqyuif nyir deuq-or. 28, 29, 30 laer tsaq nga arlawq. Aqduimaf ABS armkhof dzaw-eu aryamq, ABS armkhof dzaw-eu aryamq-anr heugar heupov aqjeq jeq pyeuflar nga aernar, dzawjir-eu deuq sheuqghaq artaf yurdzaw dzaw-eu, dawqcar car dzaw-eu nar, nawq-euq jawrduq jawryar aqjox la laer khawf, jawr tsaq-eu gharduq jav-awr, tsawrmyanr lawr aqyuif nyir deuq ใบเกียรติบัตร heugawr bae lawr, nawq-euq tsawrmyanr tsaq nga la, arjeuq arca tsaq nga la, aqjox nga laer tser mr jir ni jav ma arlawq. Teumirnae dzawjir-eu deuq mar ngar dzaeq, tiq ghaq taef-aer khawf taqgaq dov naeqlaf. Nar maqdzaw jir-eu deuq tiq khof nyiq khof deuq aqjeq nga aernar, dawqcar ya car dzaw nga aqyuif nyir deuq, เพลงพิเศษ laer aer mae lawr arlawq. Khoer jir ni aqduimaf tiq nui khof nar guiqlanq yawdzanr car ma lawr arlawq. Teu maqhaw ni noeqtaq-eu lafkhoer car nyani aqduimaf laejae ma laer kurcawq-eu jeq pyeuf ma. Teumirnae yawqghaq navluf arlawq maqgaq dov ni heupov oekeuv naeqlaf de aqyuif nyir deuq arlawq. Nar aqduimaf ABS armkhof dzaw-eu teu tiq khof yaef pov, heupov nar shiq pov tiq pov pyeuf-eu nga aqyuif nyir deuq arlawq. Teumirnae tiq ghaq taef-aer khawf taqgaq dov naeqlaf laer heulof-aer shar ma arlawq. Aqjeq jeq aqjox jov nga laer tiqpov parya aerpov nar, bala heusiq lafkhoer 28, 29, 30 arlawq laer tsaq nga arlawq. Nar aqduimaf yamr yashar-eu jeq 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 pyeuflar nga aernar, dzawjir-eu deuq gharduq nar sheuqghaq artaf yurdzaw arlawq. Nawq-euq jawrduq jawryar nuiduq nuiyar khoer yawduq lavbaw dawqcar car dzaw laer jav nga. Heu-aq dzawjir deuq gharduq taef-aer nar, ปี 1 ปี 2 deuq gharduq aqjeq yajanr nga nar, aqduimaf dawqcar car-eu เพลงพิเศษ พิธีจบ แน่นอน gharduq khoer ya car dzaw nga arlawq. Nar ghawqmya jeq lawr aqduimaf ya lavtsaq-eu jeq khawf jav mya lawr arlawq. Teumirnae yawqghaq navluf maqgaq dov ni oekeuv naeqlaf laer kurcawq ma aqyuif nyir deuq de arlawq. Teumirnae bala heusiq-anr 28, 29, 30 laer dzoer ma aqyuif nyir deuq de arlawq. Yawqghaq navluf-anr Miqyaer bosav.